Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai ’nduikeu zie kechum ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Zeliangrong United Front, ZUF me ne ’nruame je NSCN-IM me ne wang dai rabe ’nduikeu hezie seruk mai dezaine consultative meeting bam ra hangge kûgaibe ge ze wang mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine The Zeliangrong United Front, ZUF me ne Rongmei Naga Council Manipur ge pesuitewme ramme ne kelo gu chairman, secretary, zaine kelo ge pesuitewme ramme, women organization ge bamme society, youth organization, zaine club, religious leaders me ramme je, student organization, intellectual, zaine bureaucrat, politician ge bam ramme je NSCN-IM me ne wang dai rabe ’nduikeu hezie seruk mai dezaine Tamenglong headquarter ge anui Nagame gu kakeleube Indo-Naga political peace process herua bam ra hangge kûgaibe ge wang ra hangge rang gaibe lam ge ze samkanneu de lei. Zaine Manipur Ukhrul District, Punjab National Bank, PNB rangkâng ’nseuki gene crore kereu ze teset rangkâng suitat tibe ge ze mâ ’nsapaume ne sa ze rangkâng suitat time bau ramme ze Nagamese du ’ngkime kuâ du dam lei ze kacheu lei. Zai Ukhrul District, Punjab National Bank, PNB rangkâng ’nseuki gene kecha rangkâng crore kereu ze teset hênam kia sipaime bau ramme ne suitat tibe ramme ze teiwang dai sing ra hangge chuna Ukhrul Policeme ramme penui ran kai ze tâtew la lei ze SP Ningsem Vasum ne sa lei. Zai Ukhrul Policeme ramme ne Punjab National Bank, PNB rangkâng ’nseuki gene crore kereu ze teset kecha rangkâng suitat tibe ze peize mâ kangge du teitat mak ra hanggene Assam Rifles sipaime zaine Senapati Police sipaime ramme du helak ze lamui, zaine police check post du bebâm bam mengeu bebâm kecham cham Langdang, Choitar Junction, Karasum Junction, Talui Awang Kasum zaine Jessami ge kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze chi rangkâng sutbe ge kakzaume mi ze du nîm mak rei lei ze sa lei. Zaine Assam Dima Hasao, Joypur Ainachara kacheu bam, quarry ge mâtâtewme, gari kakreime mina hangchum driverme je gimi puame ne nîm tat ti lei ze kacheu lei. Zai chige quarry tingchu pungbe bam ge gimi puame ramme ne wangchang lu ze mina hangchum chige gari kakreime je hênam pe bam gene nîm tat ti lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam Dima Hasao District gu policeme ramme ne nîm tat nime bau ze ’ndaige lamei kacheube pe bam chî le ra hangge trace tew ze investigation lu ze la lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze chige nîmme bau ze chaume mei kacheube chîmrei acheu lus du hênam kia hangge numai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland Kohima Kisama keloa ge henai kum tingkum kum changna ze ’ngkai ze kechum lung ’ngkai ze medai editions of Hornbill Festival herengdi hengi kahengibe railangbe hezie tat tibe ’nduikeu hezie kat nemai ge hesang wangchangbe hela gene, zaine local gene mina chang kereu ze seruk ze haî medai ze mina hang hedai ze seruk wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chige local touristme mina chang kereu ze kat ze haî sekui ze hangriak deset ze mengeume, zaine domestic touristme mina chang medai ze haî kat ze hang deset, zaine foreignerme mina haî chum ze hang rengeu ze kechumme lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Kohima Kisama keloa ge henai kum tingkum changna ze ’ngkai ze kechum 24th editions of Hornbill Festival herengdi hengi kahengibe ze nemai ’nduikeu hezie kechum tak mai gene hezie kechum ne chang de lei. Zai pelane hezie kereu wang dai rabe ’nduikeu hezie kereu ’ntak mai riâ kechangbe Hornbill Festival chuna Nagaland Kohima Kisama keloa ge kahengibe ze ngi chang gu lei. Zaine chuna Manipur ge hezat kena kage kakleube kakebuakbe patbe lam gene state gu government ne mobile internet service nam ze kamto ze bambe lam ge Manipur High Court heturambe ki ne sa ze state ge internet service za haî meda hangge freedom gene ngaukam ra kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur High Court heturambe ki ne sa ze state gu government ne state ge mobile internet services nam ze kamto ze bambe ze kamto ’ndo chi lak lei ze kacheu lei. Chipau ziegene state gu government ne kakleube kakebuakbe pat makbe bam ge chuna riâ internet service nam ze kamto ze bambe lam ge the bench of Chief Justice Siddharth Mridul benai Justice Golmei Gaipul Silu Kabui ne state gu government je kanneu de lei. Zai kelo ze internet service ze kakleube kakbuakbe pat makbe bam ge latkam gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Myanmar kedei ge junta sipaime mina 181 sipai pebau kecham cham gene Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA me dage penui gu hepie paî tei lu ze Northern Shan State, Myanmar ge surrender tew wang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna MNDAA me dage Myanmar junta sipaime surrender tew wangchang dibe mina 272me surrender tew wangchang de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram state bebâm kecham cham state medai, Madhya Pradesh, Rajasthan, Chhattisgarh zaine Telangana ge henai kum tingkum 2023 State Legislative Assembly election bam loi lube gu namai ’nduikeu hezie 3 ’ntak mai ge vote sei ze ralia dai gu de lei. Zai chuna aipau state medai ruage ze Congressme ne Rajasthan zaine Chhattisgarh ge rezie tei ze bambe state, zaine Madhya Pradesh ge ze BJPme ne rezie tei ze bambe state de lei. Zai chuna Madhya Pradesh benai Rajasthan state ge za BJPme ne duiwang de ra hangge numai, zaine Congressme ne Telangana benai Chhattisgarh ge du duiwang ra hangge numai lei ze kacheu lei. Zaine North Eastern State of Mizoram ge du henai kum tingkum 2023 State Legislative Assembly election bam loi lube gu vote sei ze ralia dai rabe ze namai ’nduikeu hezie 3 ’ntak mai ge kamkeu gai de lei. Kagene Mizoram state za Christian state chang dibe ziegene ’ntak mai ge sei dau lakbe ziegene ’nchomai ’nduikeu hezie 4 hema mai gene voting ze sei dai ra hangge hezie ze kamkeu gai kakdai lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Mizoram state ge henai kum election bam loi lube gu vote sei ze ralia dai rabe ze ’nchonai ’nduikeu hezie 4 hema mai gene sei ze ralia gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Board of School Education, NBSE me ne makum tingkum 2024 class 12 HSSLC examination benai makum tingkum 2024 class 10 HSLC gu examination bam rabe tingnaimikpui benai routine ze lia gai ze la de lei. Zaine NBSE gu chairman peu Asano Sekhose ne sa ze makum tingkum 2024 class 10 HSLC gu examination ze kena keu zie 13 gene 23, zaine HSSLC class 12 gu examination ze kena keu zie 12 gene kezingkeu zie 6 riâ bam gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge henai kum class 12 HSSLC gu exam kai ramme candidate pelane mina 17,707 lamui zai chipau ruage ze stream arts gene mina 14,311, commerce gene 969, science gene 2,623me lei ze kacheu de lei. Zaine examination centre ze 68 gene bam gu. Zaine henai kum compartmental category gene exam kai ramme mina 274 lamui, zai chime bau ze examination centre 13 gene exam kai gu lei ze kacheu lei. Zaine NBSE me ne makum tingkum 2024 class 11 promotion exam bam rabe ze du lia gai ze lamui lei. Class 11 promotion exam makum tingkum 2024 ge bam rabe ze kena keu zie 12 hegî ’nchat 1 gene hegî ’nchat 4 riâ bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine class 11 promotion exam kai ramme mina 20,166 lamui lei. Zai state ge register higher secondary school 185 gene exam ze kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge makum tingkum 2024 kum ge class 10 HSLC exam kai ramme mina 22,152me lamui lei. Zai examination centre 95 gene exam kai gu lei. Zaine compartmental exam kai ramme du mina 449me lamui. Zai chime bau ze examination centre 15 gene exam ze kai gu lei ze kacheu lei. Aigene namai ’nduikeu zie 3 ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.